Tak musím být démonný. Ale jak se stane, že si musím počítat lové, víš, potřebujeme opustit. A potom, že držel tu hlavu a potom večer s tím pásem na párty, pohodička. A potom dojde moment, že postavím se na váhu a že a už to začnem robiť. Viděl jsi ty komentáře, co mi písal pod príspevkom? Co říkáš třeba na steroidy? A vždycky sa využívali všetky možné veci na to, aby si bol lepší. Ja tiež si dávam nejaké... Game changer. Jak vidíš svoje šance v tomto turnaji? Čo mám už koho poraziť, vieš? Že keď to vystrelil, ale drží tú latku. Mm-hmm. A potom sa dozvedel, že to bude chuj na tréningu, tak nejsem vychovaný v gete, vieš, mám vychovala mama. Som dostatočne inteligentný a dostatočne chytrý na to, aby som... A teraz z toho Buchingera bol roztrhaný. Neklame tých svojich fanúšikov, musím dokazovať, vieš, že teraz to má väčší pipík, takže ja... Jaká UFC, kolikrát přišla nabídka, protože ani jednou ještě nebyla přijatá. Zaškrtí aj amatér, jsem tam na tréninku. Mike Perry, toho jsem hodil dvakrát. A potom se sparoval s John Johnson. On mě si myslel Segra, že jsem ho musel. Teď už seš. Teraz už jsem. Tak jsem se zahambil, že toto jsem způsobil. Víš, jak by to bylo luto. Ty jsi to bral čáru třeba. Fuj. Fuj, čau, si tam dokrutený, šelijaký. Já se čekal 6 hodin. Ha, super kolo. Vieš, čo mu povieš? Čaku sa tak zaočkoval, že ma umrtvila z hora z dola. To říkáš na Clash of the Stars? Hoci čo, hoci kto môže rozprávať, dojde zápas, má pravdu ten, čo vyhrá. Studený pot, pískanie v ušiach, airbag vybuchnutý, všetko. Ahoj přátelé, vítam vás u dalšího dílu Slzy, krev a podcastu. Dnešní díl je speciální, protože ho natáčíme 23-27 a dnešním hostem je dvojnásobný otec a nynější šampion oktagonu v lehké váze Ronald Ronny Paradajser. Já tě tady vítám. Ahoj, čau. Ahoj. Pozdravím všetky fanoušiků bojových športů a jsem rád, že jsem tu. Dokonce jsem začal moje rodinky. A ještě musíme říct, že Ronny má rekordní čas z Bratislavy za... To se nehovorí. Dobře, my tady vždycky... Tak je to tak. Dobře, necháme to takhle. Děkujeme našemu partnerovi Super & Herbs, což je výrobce vysoce kvalitních doplňků stravy, že nám tady poskytl nějaké dárky pro Ronnyho. A my tady vždycky začínáme od dětství, takže jaký byl Ronny jako dítě? Já jsem velmi tiché a také možná i bojazlivé dítě. Nechcem povedať, že autista, lebo nemal som akože ochorenie autizmus, ale bol taký veľmi tichý, sám v kúte, sám som si skladal Lego, žiadna nejaká veľká partia alebo ľudí, takže bol som také zatiahnuté dieťa. A potom časom, jak prišla puberta, sa to zlomilo a už som začal byť taký, že aj som potreboval byť chvíľku tým stredobodom pozornosti a to som našiel v tých bojových športoch. A máš sourozence, nebo si vidíte? Mám dve sestry, jednu mladšiu, jednu staršiu. Takže s ním asi nějak komunikoval, máš nějaké dobré vztahy? Já s Osegrami mám super vztahy. Mamina odišla vlastně v marci nám, takže máme s Osegrami doteraz dobré vztahy, navštěvujeme se a všechno je v také dobré harmonii. A byl to i ten důvod vlastně to s tou mámou, že ty jsi říkal, že prožíváš byl jako těžký životní období, měli jste jako dobrý vztahy v rodině všichni, taková jako... Ucená rodina? Tak to. Není to tam žádné velké rozhádání, ale není to tak klasická, jakože úplná, že otec je rozvedený bol s maminou, takže ona má druhú priateľku a Segri vyrastali s mamou, takže teraz sú tam sami v tom dome veľkom, ale nejsme, že pohádaní. My sme, že dobrá rodina, veľká, mám bratrancov, všetko, takže všetci sa bavíme, všetci sa stretávame. A ty si vyrústal s tátou teda? Ne, s maminou. Takže, a je to pro tebe těžký, jako, asi to... Jakože my jsme vyrůstali spolu, že nějakom, já keď jsem byl 13, se rozešli od sebe a to už jsem pomaly chodil na internát od 15, takže já jsem to nezažil, že úplně. Jo, ale jako myslím teďka, že ty vztahy nebo... Takhle, jakože je pro tebe těžký mluvit o tomhle tématu? Ne, pohodě, jsem se zamotal, je to. Tak jsme se zamotali teďka i v jazycích. Takže ty jsi teda ve 13 letech se rodiče rozvedli a vy jste se grama zůstali s mámou. Tak, správně. Ale my jsme vždycky se nastěhovali s otcem, že on tam ten otec bol. Ani nevím přesně, že kedy přesně, že odišel, že úplně, ale bol aj doma, stretávali jsme se doma, takže nebylo také, že teraz se rozešli, rozdělili jsme se ty cesty, ale stále bol aj v tom našom rodinnom dome. Lebo ja žijem žili sme v takom veľkom rodinnom dome, kde doteraz žijú vlastne segry. A bylo pro tebe těžký, když se rodiče rozvedli? Prožíval jsi to těžce ve 13? Vieš čo, ani nie, lebo to tak akože nebolo to vždy také harmonizované, že už dlhšie dobu to akoby sa rozchádzali a nebola tam tá harmonia. Nikdy som nebral, že otec, mama, že sú
keby nejaké symbióze, vždycky to bolo buď som s otcom, alebo som s mamou. Aha. Takže nejaké by všetko k tomu viedlo, takže nebol som z toho nejaký zdrcený, teraz, že sa rozišli. A bol si ako nejaký privilegiovaný, když si byl ako jediný kluk? Vieš čo, moja žena mi to stále hovorí, že ja som akože ten miláček rodiny, ale nemyslím si, že to tak je. Je to skôr to, že ja robím ten šport a vždy celá rodina sa mi oslavuje tú výhru, takže skôr také to je. OK. A když se podíváme do školy, protože málo kdo o tom mluví, jak ty jsi vlastně, jaký bylo tvoje působení ve škole, měl jsi dobrý známky? Základná škola, že super, paráda. Já jsem mám maminu takovou, že věděla pucovat. A takže já jsem věděl velmi dobře podvádzat v škole, já jsem v tom byl že excelentný, já jsem mal jednotky skoro ze všetkého, keď jsem chcel. A tak jsem raz z angličtiny že jednotku, to jsou všetky písomky napísané na jednotku a máma došla do školy a stěžovala se, že proč já mám jednotku z angličtiny, keď já nejsem z angličtiny tupý, že proč nemám aspoň trojkovou štvorku. Takže já jsem mal maminu takuto, že opak, že ne, že excelentný, ale tak, jak si zasloužím. A z matematika, fyzika, chémia mi išli celkom, v tom som bol dobrý, a dejepis, slovenčina, angličtina, to boli tie horšie predmety. Z matematiky som chodil na tie pythagoriady všelijaké, také tie slovenské, že klokán a také, že na kraji som skončil dokonca druhý, alebo ja už si to nepamätám, ale akože išlo mi to. Potom došla puberta a myslel som si, že som genius. A prestal som chodiť proste na matematiku, lebo to bola prvá hodina a mal som dvojku schovania potom. Lebo som si mi povedal, že netreba, že mi stačí mi to, že aj tak dostanem jednotku, dvojku, trojku. Takže som prestal chodiť. Taký som bol gerojko v tej devine, aj na tej strednej začiatok. A potom a to MMA zase tak skludnilo. Že přijdeš vlastně jako jeden z těch takových těch jako, řekněme, chytřejších MMA zápasníků. A kde jsi skončil v tom studiu? Studoval jsi vysokou nebo na střední? Začal jsem střednou školu. Uh-huh. Začal jsem takovou střednou školu, že nebylo tam třeba tolko toho vzdělání, nebo to gimpel, volalo to taká skore športová, volalo se to, že ochrana osoba majetku. No tak pro policajty, ne asi? Něco také, a že bylo tam nějaké to trestné právo, jakože tak jaký by basic tej policii alebo vojsku alebo nějaké bezpečnosti zložke. A nebolo tam treba toľko toho učenia tých vecí okolo a mohol som sa venovať plnohodnotne tomu športu a preto som teraz tam, kde som, lebo už počas tej strednej školy som začal robiť súkromky, začal som akože aj to MMA robiť na profi úrovni, vlastne od druhého, tretieho ročníka. Takže bolo to pre mňa taký hnací motor ta škola, lebo mal jsem ten priestor na ten seba rozvoj. Jak to pro tebe bylo, když vlastně tvoje máma šla do školy a ještě orodovala za to, aby si měl horší známku? A to byla moje mamina prostě, že ona vždycky chcela spravedlnost. Tak, přesně, že nemůžem já mít jednotku, keď nějaká tajnička má jednotku, čo se naozaj učí a zaslouží si to. Takže taká byla moje mama, že vždycky chcela tu spravedlnost, aby si každý zaslužil to, čo jak maká na to. A nesíš to v sobě taky? Stojí za tím? Asi, hej, já jsem taký, že někdo vyhodí servitek a já, more, hej, čo vyhazuješ servitek, že? Takže já jsem úplně taký, že špak z auta a pomalý mu jdem hádzovat naspäť, takže toto, já jsem taky spravedlivý, že potřebujem, aby každý si zaslužil to, čo má. A z jakých jste byli poměr? Říkal, že jste žili ve velkým domě. Co rodiče dělali jako za práci? Mamina bola celý život s nami vlastne a pracovala viac menej otec a potom mamina mala nejaké práce a potom, jak my sme boli už väčší, ale keď som bol malý, tak bola doma. A otec som mal, že raz brutál, že zarabalové a raz to bolo na také šmiklavke, raz horšie, raz dobré. A niekedy to bolo, že som mal prvý iPhone v triede a niekedy to bolo, že pomaly sme nemali čo jesť, takže bolo to vždycky také, že zažil som si aj to, aj to. A tak a jak ty jsi to bral vlastně, jakože vnímal jsi to těžce psychicky, když já nevím, rodiče říkali, že nemají peníze teďka a podobně? A vždycky se našli peníze, vieš? Že vždycky, nikde se nebyl ta stoka, že teraz jakože naozaj nemáme čo jesť, ale ten biznis byl vždycky taký, že někdy se darilo a někdy se nedarilo. Takže nebolo to, viem si pocítiť to, že teraz musíme urobiť nákup za 100 eur, lebo nemáme na to, aby sme zaplatili 120 eur. Aha. Ale zažil som si aj to, že mali sme na rozhadzovanie, takže viem to z obi dvoch strán. A čo si zodnesl, co je lepší? No, mať na rozhadzovanie, jasné. Ale zase,
Já myslím, jako, jestli žiješ podobně, jako, že prostě máš, okamžitě dáváš pryč. A To jsem se už naučil, že treba trošku odložit. Ale je to ťažké. Je to ťažké, lebo ten šport je taký, že som v takom veku aj v takom akéby životnej etape, že 100% dám vlastne naspäť do tej hry. Mm-hmm. Že proste zarobím, ja neviem, nejaký balík. Viem, že toto je rodina, že takto maličko trošku odložím, aby som mal nejakú rezervu, keď si zlomím nohu alebo niečo, že aby sme mali 3 mesiace, 4 čo žiť. Ale všetko, čo je navyše, tak vždy ide do toho športu naspäť a vždycky do toho dám viac, jak zarobím. Takže, umíš hospodařit. Ty máš asi jako nějaký sponzory, ale řekněme, že zápas máš 3x až 4x za rok, někdy víc, když se zadaří. 3-4 max. No 3-4, maximálně 5 třeba. To já jsem nikdy nemal. No tak jedině underground, ale to bylo málo platěné, takže. Jo, takže jsi schopný hospodařit i přesto, že dostaneš takhle 4x vlastně za rok výplatu, řekněme, tak rozložit to na ty měsíce. No určitě ano. Jo? Já nemám nějaký, jakože mám Tipsport, to je pravidelný sponzor, ale ostatních sponzorů mám, že nedávám pravidelně, vieš, vždy dostanem tie peniaze na tu prípravu. Mm-hmm. Že keď mám prípravu, vedia, že idem do Polska, tak mi tí ľudia pomôžu a môžem makať o to viac, ale nemám, že pravidelných sponzorů nejakých. Okrem Tipsportu. Když se přesuneme do toho sportu, tak ty jsi říkal, že začínal s fotbalem, je to tak? Že jsi byl lopata na to? Úplně, drevák. Jako takový ten týpek, co kopne prostě a letí to. No, jasně, měříš tam a letí tam. Ale to bylo také, víš, že 6, 7, 8 rokov jsem mal a ma přihlásil na fotbal a máme povedali, že paní Paradajzerová, že asi nebude to nejlepší nápad, dajte ho na basketbal, na volejbal, že toto není ono. A potom jsem si našel ty jiné športy, robil jsem karate, robil jsem capoeiru, robil jsem všetky bojové športy, které na tom Záhorí boli, lebo Záhorie nebolo nemá nějaké základy v bojových športoch, že tam bylo trošku karate, v Hodoníne v Čechách, trošku capoeiry, čo nějaký mladý nadšenc to robil, takže není tam nějaký základ na toho, že odtiaľ vyrastají fightery. A to je kousek Hodonína, ale je to na Slovensku teda? Ano, na Slovensku. A babička byla z Hodonína, takže ty jsi jako cestoval takhle? No, babička byla z Prahy, a i rodinu mám v Prahe nějakou, takže tety mám v Prahe. Aha. Takže to tam stále jakoby, to Hodoní hovorím preto, aby si věděl, kde to je. Vieš? Jo, jasně. Povím k Beli, tak nevíš, kde to je. Ale babička byla z Prahy a s Čechmi se jakože velmi rozumíme, vieš, že mám tu bratrancov dvoch, tetu, takže keď som tu, tak s ňou pôjdem zajtra na obed, takže všetko je také rodinné aj s tými Čechmi. Potom, jak dlho si zůstal u toho fotbalu, když ti to prostě vůbec nešlo? Mesiac, ne? To hned ho má poslali preč, že není dobré. Co následoval potom ve sportovní kariéře? Potom začalo karate, tam to nebolo tiež, že teraz niečo. Viem jedine, čo si pamätám odtiaľ je počítať do 10 po, neviem čo, japonský, ičný, sanči. To je než to, čo si pamätám z toho. Potom capoeira, tam jsem se naučil nějaké kotrmelce, blbosti. To je to, co děláš vždycky na začátku, když vkážeš v PC. Takže nějaký ten základ jsem mal odtiaľ, potom jsem začal chodit pánovi Kláskovi, on byl také, že karata, sebeobrana, všetko to kombinoval do seba a bylo to něco jak MMA, ale nebylo to MMA, bylo to MMA v kimonách, takže skúšali jsme tie všetky veci a potom jsem přišel do Ofy. Tam som videl trénovať vlastne Atilu, Ilia tam robil head coacha, takže tam mi začala ta kariéra. Ty si říkal, že tam vzal táta, že? A byl si jako takovej, ty si říkal, že jsi byl jako dítě takový stydlivý a tak, jakože stáli za tebou rodiče v těch dlouhodech, tamhle tě dotáhli, tamhle tě vzali. No já jsem chcel chodit, že boxovat. Já jsem chcel chodit do brejslavské boxerně, že zrovna bude boxer a bude zarábět love. A vidíš, si to splnilo. Splnilo, ale fotel. Nemáme pásy. Tátko hovoril vždycky, že MMA bude jakože najviac jakože populárne, že to bude úplně bestseller. Mal aj pravdu. A vždycky ma tlačil, že to je ta správná cesta, takže on ma dotlačil vlastně do MMA. To je hustý. Ty jsi tam přišel a bylo to jako láska na první pohled? Ani ne, že nebylo to. Nechcel by som tak povedať, že hneď som došiel a hneď som to cítil, že toto je moja cesta. Skôr to bolo také, že bol som nadaný, akože fyzicky som bol nadaný, bol som dlhý, vedel som udrieť prednú zadnú agresívne,
viděli vo mne nejaký potenciál, tak ma dali hneď na prvý zápas, ten som prehral, hneď ma ušketil čavo, skočil mi na chrbát a ja nevedel, čo mám robiť, tak som sa postavil najväčšiu šipku, som skočil dozadu, skoro si zlomil ves. Ale akože, ja som tú kariéru mal celú takú postupnú, takú, akoby, tí začiatky boli také vláčne, že ja som robil, chodil som do školy a nedával som tomu taký akoby dôraz tomu športu, bolo to niečo popri tom a chcel som hlavne veľa že babi, blbosti aj tak. Potom sa teda v 18. hecol, že OK, bude som MMA-kar a odvtedy som začal tak viacej šlapať. A v tých 16. si říkal, že měl zápas po nejakým měsíci tréninku? No, 3 týždne to boli. A to jsi byl tak talentovaný, že tam poslali? Nebo jako to se tak robilo vtedy. Jo. V tajském boxu to nebylo třeba takhle. No to MMA bylo také, že chcel si zápas, někdo vypadol a zobrali tam mladého. Ten, čo bol jakoby šikovnější, tak toho zobrali. Kolikátku si váhu tehdy? 70. 70 furt, jo. A bereš to tak, že ty máš brutální predispozice i na to takový ten nepříjemný, jednak opačný gard, jednak máš dlouhý ruce, jednak máš tu výbušnost, což málo lidí s tou výškou má. Brali tě okamžitě jako tak, že i ty jsi to vnímal, že máš dobrý predispozice pro tenhle sport? Určitě ano, ale já jsem neviděl chudnout na začátku, takže to byla taká trápenka a ty 70-ky jsem robil proto, lebo jsem mal 75 kg, takže nebyl jsem nějaký velký, já ti můžu ukázat i fotku, jak jsem vyzeral. Až směšně vyzeral jsem, prepadnuté ramena dovnútra, vieš, taký chudý chlapec. A potom jsem jakože prejbral, osvalil se a už jsem nevěděl robit tu 70-ku, tak jsem robil 77-ku chvilku, nějaký čas. A potom jsem si povedal, že OK, že hecem zase tu 70-ku, že zkusím to. Naštudoval jsem si věci, jak se to má robiť, veľa článkov z Ameriky, toto poprelážané, takže jsem se to naučil, jak se to robí správně, jak by se to malo robiť tak, aby se nepoškodilo to tělo. A tak to robím doteraz, jakože vždycky to je nějaký pokus omyl, že něco musíš vyladiť, aby to tvoje tělo na to dobré reagovalo, lebo ne na všetko, čo si vymyslíš, bude to telo dobré reagovať. Takže musíš to tak vyladiť. A teraz si myslím, že s tým nemám vôbec problém, že teraz mám napríklad 8-3 a viem, že za 7 týždňov budem mať 70,8 a bude to úplne v poriadku. Jak si dělal váhu tehdy? Dělal si to přes noc, že si nepil jako přes noc, nebo si byl chytřejší už tehdy a dělal si to až ráno? Na ty amatérské ligy třeba? Napríklad aj teraz ešte robím cez noc, vieš, že napríklad spravím polovicu jakoby večer a polovicu ráno. A tak mi to viac vyhovuje, lebo ja chudnem veľa vody, že veľa. A viem, že ktoré minerály, ja sa tam ešte napijem večer, takže viem, aké minerály mám dať, aby aj ráno mi to pustilo. Lebo o tom sa bavíme, že keď to odvodníš, tak telo sa zastaví, ale ja viem, čo si tam mám dať do toho, jaký mix akože minerálov, aby to ráno zase takisto púšťalo, že nedám si tam drastik ani, nedám si tam sodík ani magnézium, lebo viem, že mi to zastaví ešte viac, ale opačne a viac mi to ešte ráno pustí, takže je to také, že chemie proste. Chemie, no. Diuretika nejaký. bojím sa toho, lebo však veľa. Podľa mňa to ešte nebezpečné, jak steroidy. Vieš, no, to je, myslím, no. Na to zomierajú fighteri, že skúšajú blbosti. Kolik máš amatérských zápasov? Asi 25. 25? Počkej, v jakým roce si začínal? 2013. A ty jsi teda kombinoval nejaký amatérský zápasy s profi? Jasne. Jo. A jakou máš bilanci v těch amatérských? Podľa mňa takú podobnú, jak v tých profi. Jo? Takže jsi to měl jako nahoru, dolů. No jasně. Jaký to bylo kombinovat ty amatéry? A vtedy to tak nebylo, že já jsem taká stará nová škola. Já si pamätám ty staré časy, že čo se robilo. A zároveň jsi mladý. Zároveň jsem mladý, takže ještě dlouho doufám, že budem fajtovat. A to tak nefungovalo vtedy, vieš, že mě poslal, že chod tam. Ja som išiel a neriešil som, či ten čavo je z Ruska, z Fight Nights, alebo mňa v Polsku nejaký šampión 77-ičke, vieš, že to som tej tak nebral. Ja som, dobre, že chlap, ja ho idem poraziť, ale všetci boli skúsenejší, všetci boli silnejší, šikovnejší a niekedy sa mi to podarilo, že som ich prebil tou takou, akoby. Agresí. Takovou húževnatosťou, že som to nevzdal a ten chlap už nevedel, čo má robiť a prehral, lebo sa zabudol. A tedy teda vlastne nebyli ani chrániče v tých amatérech? Bambulky? Boli, ale to bolo na Ligue Slam, čo vlastne vytvorili Neruda. Tam vtedy ešte boli takí nejakí,
nepamätám si tie mena, ale Ilia, Neruda, to všetky mm-hmm. vytvárili tú ligu slám a v tej som tam fajtoval. A máš zápasy třeba v Thai boxu nebo v nejakých sportech? Nič, nič. Takže že mám boxerský jeden s Moravčíkom a, mm-hmm. a ta, ten underground. Jo, jo. To je jediné. Je docela unikátní u tebe, že ty jsi byl jako fakt jeden z těch prvních mladých kluků, kteří začínali přímo na MMA, což je... Já hned druhý zápas jsem mal, víš, že? V Brně, kde mal Procházka v... Jak se to volalo tedy? Fusion Brno? Fusion? To druhé. Bobby Centrum nebo GCF? GCF, GCF. Ta jsem mal hned druhý zápas. Ten jsem vyhrál už. První zápas jsem měl s Michalem Petrišem, si pamatuju, to byl takovej... To je že profi, ne profi, lebo to jsem... Tam jsem išiel a malo to byť amatérské a zrazu to bolo profi, vieš. Jo, jo. To, keď ma moja kariéra začínala od 2016 profi a tento zápas tam mám jediný vystrelený 2014, úplne nezmyselne. Takže ja doteraz som trošku nahnevaný na nich, že idem tam, že amatér a mám to zapísané ako profi, ale s tým už nespravíš. Ja si pamatuju, ty jsi byl mladý kluk, ty jsi měl 17 let, nebo 16, nějak, možná 16-17. A pamatuju si okolo toho Michala Petriše, když zápasil tehdy v Olomouci, takže tam byli Hells Angels, že, takový ti lidi. Nahánělo ti to tehdy jako hrůzu. Já jsem úplně se dostral. Čávo má tu hákové kýkade, ježiši Kriste, že co to bude. Čávo má išla zabiť a já jsem byl vystrašený malý chlapec. Ta, a jak je možný, že vlastně si zápasil profesionály? Nebo takhle, měl jsi problém přes psychiku, protože když bylo třeba 15 a zápasil jsem poprvé s 25letým týpkem, tak jsem z toho měl jako... Tak jsem se toho posral, víš, že dospělý chlap, 25 letý. Já jsem takto vůbec nemal, nikdy. Ne. Že já jsem prostě mal zápasy s hocikým, hociak. Jasně, že jsem se bál. Aha. A vždycky jsem to nějak, například první zápas jsem mal s rovným mně, že 16 jsme mali rokov. A druhý zápas jsem mal proti 28-ročnému chlapovi, že a hned na GCF-ku mi se takto trásly nohy, keď jsem nastupoval na ten zápas. A nastúpil som tam hneď predná zadná, zlomil som mu nos a čavo sa dosral. Ja, že chvála Bohu. A odzápasil som to, vyhral som a odtedy nemám to tak, že teraz ide proti mňa, neviem, Muhammad Ali a mám sa báť, vieš, že jasne. Nemám to tak. Ale víš co, ja som to spíš rešil, že bol mladý kluk. Ako jasne, ja presne viem, o čom rozprávaš, ale mne sa to v tom mladom veku na takýchto zápasoch odbúralo, vieš, že hneď som bol popravovaný s barakými všelijakými majstrami všeličoho a jedine, čo mám dobre, ja vidím, mám dobré oko a vidím, keď ma niečo ide vypnúť, že sa tomu viem uhnúť dobre. Takže chvála Bohu, som nemal tú kariéru krátku, lebo som to vždy videl, nepovypínali ma tí chlapi, ale dokázal sa tú hlavu udržať a pokračovalo to ďalej. Kde bol tvoj vzor v tej dobe? Určite John Jones. Mm-hmm. A čo sa týka takých tých ľudí okolo, tak to bol Ivan Buchinger, Attila, Robo Pukač, no, a potom Tomáš Dejak, Robo, ten začal byť taký šampión, tak vtedy som bol na neho namotaný, že to je tá správna cesta. Ja si pamatujem, kde vyšlo to MMA v zákulisí, nebo MMA, víš co myslím? To bolo najväčší, úplne wow, jo, pre mladých chalanov to... To teraz si niekedy pozriem, vieš? Jo. Taká nostalgia dobrá. Mne sa líbilo, když som si uvedomil, že když zápasím, takže nejsem jediný, kde je nervózny. Když tam videl, kde tam byl, jak som bol ten druhý, Rasťo Hanulaj. Ano. Tak to bolo skvělý, no. Každopádne tebe trénoval Iváš Kondr, že byl tvůj hlavní trenér? Áno, viac menej, ale ty začiatky sa mi nejak nevenoval, vieš, že to, na to tam boli iní trenéri a iní ľudia, keby tí amatérky robili amatérske MMA. A ja sa venoval tým profíkom. Až som začal byť taký, že lepší amatér a začal som chodiť ráno na tréningy, tak už bol aj Ilia môj tréner. Takže ty si potom trénoval dvoufázové normálne. Tak no, že utekal som zo školy a chodil som na tréningy. A když sa pak rozpadal OFA? Čo myslíš, že rozpadlo OFA? Kedy? No jak sa rozdelila vlastne? Jako to první rozdelení, kdy ty ses jako trhl, ostatní se trhli, tohle to myslím. Tak tá OFA stále funguje, vieš, ono stále tvorí fighterov a stále tam chodí amatéri, stále to funguje, kde ja to stále vedie pod tou hlavičkou. Ale ja som odišiel hlavne kvôli tomu, že nevidel som tam tú svoju budúcnosť, vieš, že už som to videl inde, už som okošťoval trošku tie zahraničné kempy, videl som, jak to tam funguje, už som do tej OFA chodil málo, už som to mal tak poskladané všetko sám, chodil som do Nitry, chodil som na lapy Borisovi Topčičovi, Silu som mal inde, takže fakt do tej OFA som chodil len na sparingy a na stenu, tréning akože obrany, defense a tak,
na wrestling jsem už chodil pomaly inde, takže všetky ty tréninky jsem mal inde a už mi přišlo jakoby zbytočné byť to je ofe, vieš, že sparingy si můžeš hoci kde a za mě to byl dobrý krok, lebo si myslím, že odtedy jsem naozaj vystrelil a začal jsem chodit, vieš, že nemusel jsem něco platit, nějaké peniaze, mohl jsem to investovat inde a začal jsem chodit viac na ty kempy do zahraničia. Začal jsem do toho Ankosu chodit, kde si myslím, že jsem vystrelil, že veľa, vieš, že zase tie peniaze dávam inde, dávam to zase do Ankosu, vieš, že som pod tou hlavičkou a nejaké tie percenta sa vždy odvádzajú. Jasne, jasne, takže ty si odešiel ako, abys nemusel odvádiť začátku, abys nemusel odvádiť procenta. No, hlavne už som tam nechodil do tej ofy, vieš. Takže ti prišlo ako zbytečný platiť áno, procenta. Áno, vieš, že keď nikdy nechodíš tam trénovať, chodíš tam fakt, že na sparingy a to nevždy, lebo si niekedy dohodneš ten sparing inde a keď chodíš, ja neviem, trikrát do mesiaca do ofy, tak je to to chápu, no, no. Chápu to. No a jak jsi to vnímal, jako, no, bylo tam mezi vámi nějaká horká krev? Víš, já si nemyslím, já jsem s Iliom se pozdravím doteraz a nemyslím si, že tam máme nějakou mezi sebou. On to chápal, on věděl, že já trénujem India jinak. Někdy jsem ho nesouhlasil, někdy jsem ho souhlasil, víš, že já jsem nikdy nebyl taký real of a fighter, víš, co myslím? Že já jsem to právě myslel, víš, že to je jako já už jsem na scéně dlouho a sledoval jsem vždycky všechno a myslel jsem si, že ty jsi takový ten jako pravý výtvor toho Ilie, víš, že ty jsi ten jeho mladá naděje, ta jeho mladá puška a proto mě to potom jako takhle překvapilo. Bylo to tak určitě prezentované, ale určitě tak, jak by v tom zákulisí nebylo, bo já jsem do ofy chodil s chalanou, čo tam trénovali najmenej, víš, já jsem vždycky chodil na silu inde, na lepy inde, na čucu inde, takže chodil jsem do toho ofy fakt málo. A z jakého důvodu jsi to měl takhle, že přišlo ti to lepší? Jako třeba Boris s tobou udělal brutální práci v tom boxu, to jako klobouk dolů, co jste, no, co jste to, jak jste se posunuli, ale přišlo ti jako ti trenéři jinde, co jsi se stavil lepší než to, co bylo v ofě? Já jsem hlavně nebyl nikdy taký, jakože byl jsem kámoš s chalanmi, že taky gymový, že čau tě, ahojte, ale nikdy jsem nebyl taký BFFV, že teraz chodíme na kávu a tak. Vždycky jsem tý kámošov mojich mal jinde, chodili na jiné tréninky, chodili, robil jsem aj trenéra jinde a ne v ofe, víš, a teraz se to tak pomiešalo a někdy jsem ten trénink dal jinde, víš, že na tomto, akéby, nechcem povedať na tých vzťahoch, ale nebol som ten ofaril fighter, že teraz som iba tam a fakt toho času som vo fetrafil málo, že ja som nachodil iba na wrestling, na stenu a na sparingy. Když se pak přesunul k těm zápasům, tak ty jsi říkal, že jsi teda střídal ty amatéry, profi, v tom, tím pádem budeš... A počkej, na tom začátku kariéry jsem chodil iba do ofy, vieš. Trikrát do týždňa amatérský trénink a dvakrát do týždňa jsem chodil na box do ofy, vieš. Takže pět tréninku týdně prostě a to... Áno, vždycky po škole. Ale potom, keď jsem začal být profik a začal jsem aj živit se tým MMA, že začal jsem robiť súkromky, tá box, tak tie súkromky jsem robil inde. Potom jsem tam začal robiť aj silu, potom jsem začal aj lapovať a postupně, čím ďalej jsem jakože byl lepší, tak čím ďalej jsem menej trénoval, akoby v ofe. Jasně, jasně. No, je zajímavé, jak se to mi posouvá, že tehdy, já jsem to měl s tieboxem, trénuješ třikrát týdně, přijáš do toho dvakrát box, jsi lepší než všichni ostatní. Tak no. Teďka, když má jako amatér, nemáš 10 tréninku týdně, tak vlastně nemáš ani na tu ligu v podstatě lozit, mi přijde. Že ten sport se posouvá dál. No, chvála Bohu, že tak je. To je dobře, ty máš okolo 50 zápasů celkově a za začátku se ti to střídalo jako výhra, prohra, jak jsi to bral? Víš čo, nijak. V tej se to tak nebralo, v tej jsem prostě chodil na zápasy. Keď jsem mal nějaký profit, tak jsem byl rád, lebo jsem za to mal peniaze. Mohl jsem machrovat před babami, že mám lepší auto alebo něco, víš, že jak puberťák. Ale nebral jsem to nijak, já jsem vůbec si ani neuvědomoval, že ten ranking je nějaký důležitý. To až keď jsem mal, nevím, 5-5 skóre, alebo 6-6, že jsem mal vyrovnané skóre, alebo blížil jsem se k tej, jakoby, k tým 10 profi zápasom som si začal uvedomovať, že vlastne je to dôležité, aké mám skóre, že keď chcem byť v tom dobrý, tak ma nezoberú do UFC, keď budem mať na hovno skóre, že vtedy sa to začalo tak pomaly budovať tá moja kariéra. Mne prišlo, že si to začali uvedomovať, když začal GCF a si sledoval ty zápasy a vždycky tam Ondra říká, že tenhle zápas prohraje, stopne ti to, pošle ti to o 2 roky zpátky tvoji kariéru a zase podobne. To nemyslím si, že to takto je, že Ondra to tak hovorí kvôli tomu, aby tam
byl ten tlak, vieš, aby to divácky bolo zaujímavé, lebo keď niekoho to stopne, tak je to hneď zaujímavejšie, vieš, čo myslím. Jo. Ale keď prehraješ, tak čo to spraví, vieš, ja som koľkokrát prehral titulový zápas a zase mám ten titulový, vieš, že dostal som sa k tomu titulovému zápasu, že sa hovorí, že tretiemu titulovému zápasu sa ani nedostáva a ja to mám a vykral som to, vieš, že nemám to nejak tak nastavené v hlave, že teraz prehráš a skončí ti svet, vieš, že niečo sa naučíš. Ja nemám rád, keď prehrám na tom to, že som zlyhal a niekde som urobil chybu. Ja to neznášam. Ešte myslím, že až keď som začal že byť profik, tak neznášam to, že som urobil niekde chybu a neviem, kde tá chyba je. To ma ide rozdrapiť, to ja mám depresiu, to ja skúšam barčo vtedy. Tréneri ma zabijajú za to, že idem tam, aby som to objavil, tú chybu. Ale vždy sa mi to podarilo nájsť a si myslím, že to ma robí lepším. Prohral si niekde nejaký zápas kvôli tomu, že by to prochrápal? S Ivanom Buchingerom prvý. Ale tak na druhou stranu tam to bylo první kolo a on to dobře chytil, víš, on to dobře chytil, no. Ale že bys byl, že třeba nějaký zápas byl pasivní, nepracoval, ne, tak ne. Vždycky jsi byl aktivní zápasník tak v tomhle. V těch prvních třeba 10 zápasů máš nějaký signifikantní, na který si pamatuješ nějakou zajímavou historku. Víš, co asi v Polsku. Pozvali ma na profi zápas. Ja, že jasné, dostal som za to fakt, že super prachy. Tak to bolo okolo 1000 eur? 1200 eur, ty kokos. Pua, to musím ísť. Aj rozmýšľal som, že akože som potrava, poprava. Jasné, že som bol, čavo ma chcel úplne zabiť. A úplne niekde bol inde, že ja som bol fakt, že chlapec proti nemu. Vieš, čo to bolo? To volal sa, že Viencek a išiel s Kozmom v oktagóne. Jo, viem. Takový malý, nepříjemný. Ne, veľký, vysoký, taký chudý. Ulakťoval ho Kozma vtedy. Aha. Ale ja som mal vtedy malý chlapec a on bol 7-7, obrovský chlap, úplne inde. A došli sme do takej veľkej továrne železnej, nejaká na uhlie alebo niečo také, že samé veľké stroje, takéto chladno, to cítiš to železo vo vzduchu. Došli sme tam, natočili sme úplne, že profi, video, som bol na takých táckách, to sa točilo, všelijaké špeciálne zábery, jak to má Octagon teraz, že fakt, že brutál. Prepracované. A pýtam sa po tom všetkom točení, že kde budú tí zápasy? Že tu. Ja, že jakže tu? Že tu, že sa bude fajtovať, že tu dobre bude, že tady bude klec. Ja, že jak tu bude klec? Že normálne si predstav, že samé, že železné stroje, ten železný zápas, smrát, všetko. Že jakže tu to bude? A dokonca mám o tom mlčanlivosť, že nemôžem hovoriť, že kde to bolo ani tak. Nie, že podpísal som taký papier. A že tuto bude. A na druhý deň som tam došiel. Zaparkované, že Gčko, limuzína, Hammer, hen také auto, najluxusnejšie auto na svete. Teraz sme došli dovnútra, babi vyslečené do polpása. Úplne, kompletne. Akože do polpása boli holé. No, a také ty... Podprsenky mieli. Nemali nič. Teraz tie stoly tak poskladané. Obrovská, tá najväčšia klec, 8-metrová, úplne velikánska. A ja, že wow, že jak to vyzerá. Hned nás tak upratali, že sme nemohli by vidieť. Odzapali sme, hneď nás obrali preč, že hneď že ani sekunde. A to bolo akože brutál zážitok. Ako zápas som prvé kolo podľa mňa vyhral a druhé ma ten Viencek uškrtil na triangel a podľa mňa dobrú show som spravil. A to bolo extrém. To som takú, akéby, to bola oslava narodenín pre niekoho. Brutál. Každopádně jako rozhodně byl menší než ty, ne, ten Viencek? Ne, byl vyšší. Vyšší než ty? No jasně, a větší byl dokonce. A to jsem se chtěl zeptat právě, jestli třeba to byla 77 nebo 70. A měl jsi někdy v 70 vyšší soupeře než ty? Ne, nikdy. Takže... Ani jsem nikdy neviděl tak vysoké u 70, jak jsem je. Takže teraz jde Lajos bojovat s tým, nevím, jak se volá, a ten je vyšší jak já. Ten má 191 a já mám 188. Aha. Potom začala teda éra Octagonu. Jak se na to vzpomínáš, byl to pro tebe game changer? Akorát jsem skončil maturitu, akorát jsem si nastavil v hlavě, že OK, budeme maker, dostaneme se do UFC. To jsem si povedal. Začal jsem zabíjet čavovcov. Dostal jsem ponuku na Octagon 3 so Širokým. To jsem tam úplně popravil s tím kolenom. Úplně jsem byl krivý, ale vedel jsem mu tedy prednú zadnú a na to jsem všetkých dostal. Takže jsem porazil aj Širokého, potom jsem porazil hneď tak sa volá. Čínam Poporský. Hneď na ten zvihák, to bol taký highlight dobrý. Takže už som si úplne veril, že jasné UFC za dverami. A potom som dostal Kuzníka, ten ma uľahťoval, uvrestloval a dostal ma zase na zem, že čo zase musím robiť.
A zase potom 3 zápasy vyhrál, potom jsem zase jeden prehrál, čo ma naučil, čo mám robiť. S tím Matějem, chtěl bys s ním odvetu? Na čo, vieš, že ja to tak nemám nastavené. Ja viem, že som prerastol, viem, že som lepší ako on, viem, že by som porazil a není mi to treba teraz, vieš, že... Tak ty už si dvakrát, S Kejtom chcem odvetu, vieš, lebo to je stále ten... Pre mňa, že ešte som neprerastol, že prerastím ho vtedy, keď ho porazím a preto to odvetu chcem, preto si ho pýtam, preto stále som na to tlačil. Teraz na to aj tlačím, lebo mi to je jedno. Mm-hmm. On teraz by mal tlačiť na mňa, ale tiež to netlačí, takže... Dokázal bys zubnúť do 66? Nie. To už je moc, jo. Neexist. Každopádně, ty jsi dvakrát v životě vlastně porazil svého rivala, který tě porazil předtím. Nejdřív Michal Petriš, potom Ivan Buchinger. A mělo to pro tebe nějakou jako větší hodnotu? Určitě ano, určitě. Víš, že jsem rád, když těch lidí zase prerastím. Víš, že to já jsem stále mladý, já to nemám nastavené tak, že teraz já jsem Ronny Paradise, já musím porazit všetkých, že nemusím, víš. Ale chcem být nejlepší, víš, a stále se učím kročík po kročíku, aby jsem byl lepší, lepší, lepší. A úplně si uvědomujem, že má vie porazit hocikto, víš, že... A hlavně tento game changer, tam jsou čávovci jaký našlapaný, víš, že... To je brutál. To bude kročík o detailoch, víš, a chcem ich porazit všetkých, ale si uvědomujem, že ty čávovci jsou dobrí, některý jsou lepší a bude to pre mě brutálna výzva ich poraziť, vieš, na tých detailov, na tých... To ma baví. To, na to som špecialista, že načítať si superov, kúkať to, pozerať to, to ma baví veľmi. Analyzuješ ty super, že kúkáš sa, deláš taktiky na každý zápas? Akože extrémne pomáha Boris Topčič, lebo to je genius boxerský, on to krásne vidí, on má to talent od Boha, vieš, že niekto dostal taký talent, taký, ale Boris je ten športový analytik v hlave úplne brutál. A ten vždycky dobre nastaví tú stratégiu, jak bojovať postojí. Teraz sa začalo to Ankosu a Andrej je podobný. On na tú zem, vieš, úplne to dobre pripravil. A aj na Buchingera to pripravil veľmi dobre, jak to brániť a čo robiť. Všetko vychádzalo do detailu a na všetko som vedel odpoveď. A to je super, vieš. Napríklad teraz ten Boris trénoval s tým Piratom a pripravil to na toho Carlosa brutálne tú stratégiu, vieš, že veľkú časť tam má Boris práve, že Pirát porazil Carlosa, lebo to fakt, že nastavil aj, čo viem, za kvôli sa boli tam nejaké nespory s Borisom, že zle to je a nakoniec to bolo všetko super, vieš. Akože Pirát nemiel? Ne, Pirát ne. Aha. Jak to máš ty s tréningama? Jako ty jsi komplexní zemový zápasník, to jednoznačně, ale co máš radši, co to srdíčko, kam tě to táhne? Asi to toho postoje, ne, když člověk podívá na tvoje zápasy. Asi hej, ale nemám to tak, vieš, že to MMA je MMA. Ja som vyrastal na MMA, ja to beriem jak jeden celok, že v postoji si pomáhaš zemou, na zemi si pomáhaš postojom, vieš, že vieš to kombinovať, že s Ivanom sem mal dole ruky, lebo sem to mohol mať dole ruky, vieš, že a keď máš dole ruky, tak OK, nevieš brániť tí spinning backy, ale nevie ťa hodiť, no, lebo ty máš to ťažisko nízko, takže všetko... Odzorom, má... ale... Jasné. Ale všetko vieš kombinovať so všetkým a je to MMA, není to, že teraz box, Thai box, zem. A jak to máš ty poskladané ty tréningy? Jak často chodíš trénovať striking, jak často chodíš grapplit? A to srdíčko, jako, víš, jak... Já to mám vždycky podle období, že třeba jedno období se těším víc grapply, že se mi chce spíš jako na zemi, tohle. A jak to máš? Ty máš že víc tě baví postoj třeba, nebo kam chodíš radši, na který tréninky? Na sparingy. Na sparingy chodím najradšej. Ťažko sa mi to hovorí, lebo ten grappling je úplně jiná disciplína, vieš, že to je také hravé, také mazlenie, vieš, že detaily, blbosti. Ten box je taká ťažká robota, mi to príde niekedy, vieš, že musíš fakt makať na tých lapách, aby si to proste nadriloval ty techniky všetky a narobíš sa pri tom jak chuj, pri tom boxe. Ten wrestling je zase, vieš, že to hneď ti odjde kondícia a všetko to lapáš cez srdiečko, že aby si bol lepší. Takže každý má nejaké svoje plusy, minusy, ale určite ten stand-up je pre mňa taký najviac taký, jak šach, vieš, že urobíš kročík tady, urobíš kročík tady, musíš nastaviť úhol tady, aby si vedel robiť takéto veci. Jasne. A možno som v tom najhlbšie, vieš, že v tej disciplíne, že viem toho najviac z toho stand-upu, že o tej strategii, jak čo robiť. Vieš, tú zem takú nemám možno ešte.
Když stavíš taktiky, tak věříš si spíš, že to budeš ukončovat postoji. Příklad, máš soupeře na pletivu, natlačenýho zády, co se ti často stává, tak máš někdy v taktice hodit takedown, nebo spíš prostě vypinkávat vzdálenost, díky, že jsi dlouhej. Napravě, že s Ivanom jsem mal strategiu, že pinkaci, ale ten zápas se tak zmenil celý, že zrazu ma Ivan boxoval. A ja som ho vedel wrestlovať a mal som tam priestor na to, aby som ho vedel ukončovať. A ja som bol taký zmetený v tom zápase, že ja som nevedel ho ukončiť, alebo že skúsiť niečo, vieš. Aha. Možno by som ho neukončil, ale aspoň by som to skúsil, vieš, že mal som ho tam na tej zemi, triangel som tam mal skúsiť. Hoci čo, vieš, že mal som to skúsiť a bol som z toho taký vystresovaný, že poruším tú stratégiu, že čo mi nastavili, že to ani nerobil, ale mal som to skúsiť, vieš, že... Jak to máš na tréninku, třeba grapplingu, když přijdeš a jedou si nějaký patovky, heel hooky, nějaký, jezdíš kýčko vůbec nebo vůbec? Takhle. Jakože oblečím si to raz za rok, spravím s tím tri kola spravím a dám to dole, lebo jde ma to zabít. Neznáš, jak je ma takto škrtia, neznáš tam to. Jo. No právě, když jsi nějaký lapel guardy a tyhle ty věci. No, zabil by jsem jich, těch lidí. No a ty víš, že vlastně pro tebe v MMA je to k ničemu. Reálně nějaký lapel guard. Když bys přišel na trénink a jel bys něco, co víš, že reálně nepoužiješ, já nevím, nějaký fakt patový heel hooky, tak bereš to tak jako OK, něco se naučím novýho, nebo je to proto spíš ty? Tak patové heel hooky využiješ, víš, v MMA, někdo to chytá, víš, například byl jsem v Polsku a tam byl Martin Held a ten to chytal, víš, furt stále. A Buchinger chytá to odnovu, vieš, sem tak. Takže sú zápasníci, ktorí to využívajú a musíš to vedieť. Ale nemám rád to kimono, vieš, že to je také... Neviem s tým robiť, vieš. Že ne... Nikdy som sa to neučil v tom kimone, vždy som sa učil MMA, vždy som robil len MMA, takže nikdy som... Vieš, a čo nevieš, tak to nemáš rád. Takže to nemám rád, lebo to neviem. Jasný, jasný. Když se vrátíme k tvým zápasům, tvůj zápas s Matušem Legierským, to bylo vlastně první jméno, který tě pak dokázalo po takové větší šňůře zastavit. Jak na tenhle zápas vzpomínáš? Dobrom. Lebo veľa ma naučil Mateus. Zase jsem byl podle mě. Ale já to nechcem hovorit, že jsi si uletěl, ale to tak je, vieš, že... Abo aj možno som si neuletel, ale nevedel som to robiť, vieš, že potreboval som viac zapátrať a nájsť tú odpoveď, ako to správne robiť v tom stand-upe, aby takýto zápasník vysokej kvality, ako Mateus bol, ma neporazil a vtedy som našiel aj Borisa vlastne, začnem boxovať s Borisom, takže to ma naučilo veľa, že som zmenil tú stratégiu a začal som robiť veci zase trošku inak. Tak na to spomínam. A bolo to pre mňa také, no, že ma porazil TKO, nemám to rád, nemám kdo to pije. Jak to máš nervozitu před zápasom? Býváš furt stejně, jak jsi byl na začátku? Trošku se mi zmenila ta nervozita. Z začátku jsem mal strach, víš, taky, že ten... Potom začal jsem mít méně strachu a trošku víc obav a musel jsem to filtrovat. A teraz mám skôr takovou nervozitu, že o ten svůj výkon nech ho podám, nech se mi to podarí, nech ukážem tu... To, čo som trénoval, že nech sa to teraz, nech sa to nedosere, vieš, nejaká blbosť. Máš niekdy strach o fízu? Som strašne často mýval strach, že mi dojde šťáva. Mýváš niekdy strach, že dojde fíza? Už tomu verím. Jakože strážim si to, aby som, nejaké hráš videohru, vieš, aby to stámy nosy neprepálil, tak to si strážim v boji, že viem, kedy mám tú stopku, že už viac nechcem hrotiť, že radšej sa vyskáčiš a rýchlejšie naplníš tú staminu a zase môžeš robiť. To si už viem trošku strážiť. Ale zase musíš v nejakých zápasoch to musíš teda dopreť a musíš tlačiť celú dobu. Takže podľa tej situácie. Ale nebojím sa toho, že mi dojde tá fíza. Vieš, že vždycky tá fíza tam bude, že trénujem jak magor. Když jsme mluvili o tom game changeru v té éře Octagonu, tak ty jsi byl taky v Octagon výzvě. Vy jste byli fakt jako zavření na té vile nějakou dobu? Já vůbec. Ne? Já jsem s tím mal problémy, lebo byla nějaká raná výzva, že víš, co nás brali ty vojaci a a brali nás o 6 ráno. A keď pozrieš si zábery, tak já tam nejsem. Kvůli tomu, že pýtam se všetkých kameramanov, bude ráno něco? On že ne. Já naozaj bude ráno něco, lebo sa to také nervozita tu je nějaká medzi vami.
že ja idem preč. Ne, nemal by si ísť preč. Ale ja pôjdem preč, keď mi povie, že keď bude, tak tu zostanem a keď mi povie, že pôjdem. A všetci mi povedali, že nebude, vieš, lebo to malo byť tajomstvo. Ja som šiel preč, sedem zmeškaných od Nerudu, asi 18 zmeškaných od Novoťáka, dosratý som bol jak toto. Ráno sa spálo, oni všetci pozamykaní. Ja som došiel na nejakú 9, 8, keď som vstal, vieš. Oni všetci od 6 tam pozamykaní. Tak vieš. Dostal si nejaký to? Dostal si nejaký trest nebo niečo? Nedostal som nič, čo mi mali ísť. Vieš, čo mi zoberú? Však za tú výzvu si nič nemal. Teplákovku. Vieš, čo mi zoberú? Nemali mi čo zobrať. Ale, no, nasratí boli na mňa. Jasne, že nasratí boli. Tehdy sa ti zranilo rameno? Nie, to ne? Inak. To zlomil mi... Dostal som ground kick od Igora Daniša do predlaktia a mal som zlomenú kosť. A tú kosť som mal zlomenú ešte pred tou výzvou. Len ja som nevedel, že to mám zlomené. Ja som myslel, že mám nejaký nerv, lebo ja som išiel hneď na rengen a jak tí svaly byli natonizované z toho tréningu, tak všetko to držalo pokope, vieš? A nebolo to tam vidieť, tá rana. Povedali, že nemám to zlomené. Ja že dobre, tak nemám zlomené, pohoda. No, začal som pomaličky, dal som tomu pokoj, myslel som, že tam mám nejaký chytený nerv, že nejaký nerv tam mám zapálený alebo niečo, že narazený, že vstutnutý. Pár čo som riešil, akupunktúru, veci, všeličo, aby to prešlo do tej výzvy. Trošku to povolilo pre toho výzvu a že super, tak pôjdem do toho. Tak som išiel do tej výzvy, fajtoval som tam a potom som tam dostal taký odomara, taký ľahký úder a hotovo, konečne. Nevedel som zvyhnúť pánvičku ráno, že strašná bolesť. A potom som išiel na rengen a zistil som, že vlastne 3 týždne mám zlomenú ruku a ja s tým všetko trénujem, makám. Všetky tí videá highlightové, čo tam sú, tak ja som vlastne celú dobu mal zlomenú ruku. Vieš, a to je dosť hrod. Takže dosť hrod. A potom som vlastne nenastúpil do zápasu s Konrátom. Jo, jo. Oni tehdy na tebe dosť... Tlačili nám, jasne. Kritizovali, že jsi jako nejzkušenější tam z nich a všechno. Bral si to nějak osobně. Od těch zápasníků. Tak bol som najskúsenejší, vieš, že bol som mladý, bol som z nich ešte najmladší tam pomaly. Myslím, že neviem, kto tam bol dokonca mladší odo mňa. Vieš, že bol som tam mladý. Myslím, že možná byli nejmladší. No, asi. Ja som tam to mladé ucho bol a oni boli už starší chalani, vieš, že... Ale mal som viac skúsenosti, lebo som začal skorej, vieš, a nebral som to tak, že, že som najskúsenejší. Proste dlho makám, tak zaslúžil som si byť v tej výzve, tak som tam bol. Myslím, že by som to vyhrál. Ale osud mi to neprijal, takže som tu teraz. A vnímal jsi to takhle, jak to vnímáš teď, že osud mi to nepřijal, prostě pohoda? Jsi tak jako flegmatický, nebo jsi to prožíval tehdy, že ty utekla mi nějaká životní šance třeba? Nemyslím si, že by to byla nějaká moja životná šance, víš? Myslím, že možná by jsem... Ani tehdy si to nemyslel? Jako už tehdy jsem si to myslel, jasné, ale takto s odstupem času si to nemyslím, víš? Jasně. Furt tá životná šanca je to, jak si dobre natrénovaný. Jak si dobrý, vieš, že vždycky ten život ti to dopreje. Vieš, jak makáš, dreješ, si lepší, porazíš niekoho, porazíš potom zase niekoho a ten život ti to dopreje, vieš, že keď si dobrý. Je pravda, že když bys třeba zápasil v amatérech a pak vyhrál 4 zápasy proti top ranking týpkům, tak můžeš za 4 zápasy jít do UFC, že jo? Jasně. No a takže tehdy se z toho nějak nelámal psychicky, že ty vole. Já si, že ma to mrzelo, vieš, že mladý chalán, teraz zlomená ruka, musím být doma, vieš, že... A zase ten život se poskladal, vieš, že potom... Aj tak som išiel do Ameriky potom, vieš, vyliečila sa mi ruka, zrazu som išiel do Ameriky, zrazu som trénoval s John Johnson, zrazu som vyhral, bola prvá O2 arena, dokonca všetci fanúšikovia to povedali, jak zápas večera, vieš, že bol som prvý zápas, akože prvá O2 arena, ja som nemal zápas večera. Aha. Vieš, že brutál, že ten život sa zase poskladá, zase to bolo dobré, iba som nemal pás okolo seba vtedy. A jaký to bylo pro tebe nastupovat poprvé před tak obrovským publikem, jako byla O2 arena? No brutálne, tam keď sa postavíš do toho stredu v tej O2 arene a vidíš tú masu ľudí, to je nádherné, to je super. To mám rád, vieš, že teraz všetci na teba pozerajú, vyhral si, to je fakt super. To cítiš tú energiu tých ľudí, keď ti prajú, vieš, že brutál. Takže jsi takovej, ty jsi říkal, že jsi byl dost jako stydlivý a tak, takže neubírá ti to, naopak ti lidi přidávají, jsi tady v tomhle tom jako extrovertní, jo? Áno, vieš, mám to rád ten pocit, že som chvíľku ten stredobod pozornosti. Nemám to rád stále, vieš, že keď to začne byť také, že už mám rád po zápase kľud, vieš, že teraz som sa na mesiac skoro vypol, ja som bol chorý, vyliečil som všetko.
bol som s rodinou, takže dal som si mesiac taký kľud, vieš, že nebolo to hneď hroty, vieš, všetko Instagram blbosti. Mm-hmm. Alebo tak v kľude a teraz zase sa to rozbieha, zase začína zápas za mesiac a pol, takže zase ombratý, ide sa makať, zase sa bude chvíľku ten stredobod pozornosti a potom zase kľud, rodina, pohoda. Máš to radši tak, jo? Že jsi pak schovaný, neřešíš to. Ty, jak moc řešíš vlastně svoje promo na Instagramu? Jakože řeším nějakom, aby to bylo aj pre sponzorů strany lákavé, aha, ale aby zase... Možná by som to mal řešit viacej, mm-hmm, trošku, ale chcem být taký svoj, vieš, čo myslím, že já jsem taký a taký prostě jsem aj na tom Instagramu. Že neodláš se prostě přetvařovat jenom kvůli tomu, abys nějaký jako větší čísla nebo tohle. Je. S tou nervozitou ještě do zápasu jsme tady řešili s Matějem Peňázem, že nám se stalo párkrát potom, když máš víc zápasu, takže už si necítil adrenalin a cítil si bolest v zápase. Stalo se ti to někdy, že bys v zápase se ti vypil ten adrenalin a najednou cítíš kop, cítíš, když někoho kopneš o holeň a podobně? Ještě raz, ale už si nepamětám, že s kým. Myslím, že Moravčík to bol, alebo nejaký taký, že... To zrovna nevybral dobrý den s Moravčíkem. Ale vieš, nechcem tak povedať, ale nebol som to taký, že... Ja som cítil si Moravčíkom, že stále vyhrávam, vieš, že stále som tam ťukal, a boxersky som mal pocit, že mám bije iba dokrytú, vieš, že nič som nedostal čisté, tak som mal furt pocit, že to je na mojej strane, ale zase ten Moravčík robil tlak, robil všetko. A keď to tak rozhodci videli, tak OK, videli to tak, ale ja som to cítil, že mám to tam naťukané, mám tam tie presné údery. Veľa ľudí mi písalo z boxerskej komunity, že som to vyhral ten zápas. To bolo dosť diskutabilní, tehdy si pamatujú. No, ale akože, vieš, bolo to nejaká boxerská exhibícia, že neriešim to nejak. Mm-hmm. A ja som mal zlomený ešte nos po Kejtovi, takže ja som sa nechcel prestreľovať zrovna s ním, lebo ten nos nebol vôbec dobrý, on bol ešte stále zlomený, ale zase potreboval som peniaze, lebo rodina potreboval peniaze, exhibícia, o nič nejde, vieš, tak išlo sa do toho. A ešte k zápasu, teďka mi to vypadlo, no to je jedno, já si na to určitě vzpomenu. Každopádně potom tě čekal po legierským Leo Brichta, což já jsem to vnímal, když... Že ho zabije. Všichni vnímali, že prostě jsi ta obrovská jako slovenská naděje, ten mladý kluk, který začal zememe jako to, a on byl ta obrovská česká naděje. Byl teda ten zápas pro tebe jako specifický v tom, že byl pro tebe třeba vyhrocenější? Jasně, bylo to brutal. A všetci mysleli, že prehrám. Víš, lebo Brichta, že dobrý stand-uper, teraz nás byl legerský, nikdo mi neveril, vieš, bolo to také, že jak teraz má Pirát s Vemolom, vieš, nikto neveril Pirátovi, že vyhrá. Ani mne v tej extréme málo ľudí mi verilo, že vyhrám, lebo urobil Brichta úplne taký dobrý zápas s tým Alistonom, a tam ho úplne prešiel, ja som ho iba nabodoval, vieš, že nebolo to akoby na mojej strane ten zápas a nakoniec som ho porazil úplne, že jednoznačne, vieš, že... No a ty som tam lámal tú ruku. Vlastně on zařval, měl prej údajně verbální tepa, on se pak začal rozčilovat. Zakričal, vieš, že já jsem mal natáhnout ruku takto do pasa a on zareval, já jsem v tom povolil a vtedy skočil ještě rozhodca. Vieš, já jsem si myslel, že jsem mu ublížil. Vieš, to se nerobí, prostě nemůžeš kričat, když máš takýto takovou nastavenou. On možná kričal preto, lebo chcel uniknout, ale to se prostě nerobí, vieš, to byla jeho chyba. A tak by tu ruku se mal úplně vyšponovat, nemal jim kam utěct s tím. A když se podíváš teďka, kam se posunul, jak vnímáš ty tu jeho cestu, sleduješ to? Jasně, jasně. Jakože nepozerám každý den jeho Instagram, ale jsem tam narazím na to. A brutál, super. Myslíš, že teďka dosáhne toho titulu v KSV? Jakože má ťažkého supera, velmi ťažkého, ale už jsem si myslel, že so Šimanským prehrá a prešiel ho úplně jakože dobré. Takže držím ho palce, nech to vyhrá, lebo furt to je ten môj skalp, vieš? Chcem, aby sa mu darilo. Jasne, jak říká Tylka. No, presne, je to tak. Takže mu fandím a nech sa mu darí. A možno raz bude nejaká odveta, vieš, že on je to tak mladý, nevý, jak ja. A možno raz sa ešte stretneme. Chtěl bys? Chtěl, měl by sa to zájem o takovýhle zápas? No, bolo by to brutálne. No, že fanúšikovia by to chceli, vieš? Ja chcem to, čo chcú fanúšikovia. Takže určite by to bolo zaujímavé. Už vím, ktorý zápas s Matoušem Kohoutem. Tam přišlo ti, že jsme mluvili o těch sporných výsledcích a vlastně v tomhle zápase se i vlastně Matouš v tom finále, superfinále toho undergroundu až jako překvapivě radoval, že vyhrál. Myslel jsi, že jsi vyhrál ty ten zápas? Takže prvé kolo jsem určitě vyhrál. To nech se to jsi byl první ten high kick, boom, hlava.
strefil. Ťažko sa mi to hodnotí, lebo ja neviem, jak to bolo bodované. Ja doteraz vôbec netuším. Vlastne nikto netuší. Ja netuším doteraz, jak vlastne celý underground bol bodovaný a mám tam 4 zápasy. Lebo tam bolo, že prvá zmena bolo po prvom turnaji, ďalšia zmena bolo po druhom, po treťom. Takže každý turnaj sa tam niečo menilo. Ja som už to aj neriešil. Asi išiel som do zápasu, že OK, idem sa s ním byť. Buď mi povie, že toto nemám robiť, alebo mám robiť. Takže som to nejak neriešil. A extrémne som bol unavený v tom zápase. To si pamätám, jak doteraz, že normálne sa tam došiel. Nevládal som nič robiť. Taká vnútorná energia mi chýbala, ten oheň. Možno, ja som si ptal. No, možno presne to. Ale to nebolo to, že nemal som tú nervozitu. To bola moja chyba, že som si neoddychol pred tým zápasom. Vieš, keď to máš každé 2 týždne zápasy, tak na čo tam trénujem? Ja doteraz nechápem, na čo som si tam robil ťažké tréningy. Ja to teraz nechápem spätne. Ja som si mal 2 týždne vyložiť nohy, dať si dobré jedlo, lebo to nebolo váhová kategória, sa tam vôbec neriešila. Mal som chillovať, oddychnúť si, doplniť glykogén, urobiť si relax aj do ďalšieho zápasu. Lebo tam možno jeden ťažký tréning, že tak iba aby sa zobudil. Ale ja som tam makal, ja som dvojfázovo trénoval celé 2 týždne. Že zápas, dvojfázové tréningy. To trvalo každé 2 týždne, takže asi 2 mesiace. Takže 2 mesiace som naplno furt trénoval, ja som došiel do posledného zápasu, ja som nič nevládal, ja som nevidel už ani Matúša. Hele, prohrál si někdy svůj zápas v hlavě? Já vždycky říkám svým klukům, kteří zápasí třeba pode mnou, že nemůžeš prohrát, dokud bojuješ, ale Father's Plan od Khabiba, to znáš určitě, že jo, prostě vyšťavit soupeře tak, aby nechtěl bojovat. Stalo se ti, že bys někdy v nějakém zápasu už nechtěl být prostě a chtěl jsi, aby to skončilo? S Kuzníkom. Jo? Lebo to byl tak otravný zápas, to bylo tak, on je klepidlo. A ja som ešte otvoril tým lachťom do huby. Takže za to by chcela krev, že jo? Takže tu mal taký Mercedes. Teraz to furt na mňa kvapkalo. Tá krv je taká, od tej sa nejak robia HIV testy. Jo? Že ja som sa sťažoval a to ja ty som mal... Ty si sťažoval, jo? Ty si ten... Kámo, mi naseklo pol litra krvi do huby. Vieš, že to není, že... Tak tú flašu keby sklapkal. Tak jo, toľko som toho mal v sebe. Z uší som to vytiahoval sa týždeň a pol, tú krv, že to fakt, že veľa. To tak zaschne, to začne tak lepiť, vieš? A teraz ten kúsnik ešte lepivý, ešte tá krv lepivá. Nevedel som sa ho zbaviť. To bol taký zápas, že už som to nechcel a vtedy ma akorát dokončil, takže. Videl zápas Costa versus Rockhold? Ve třetím kole mu tam začal rozmazávať po TT. A ja som tiež robil teraz, vieš? Som dal napríklad na tej zemi, vieš, že tlačil som do Buchingera, tlačil som mu do tých jazdí, vieš, že jo, aby sa to viac otvorilo, aby to viac krvácelo, vieš, že je to proste stratégia, vieš, boja. Si vlastne pamatuju i Vojto Barborík měl strašne krvavý zápas v KSV. To bol brutál, no, spomenám. Neviem, jak sa volá. Jak sa volá ten chalan, ten bol z Poznania, do červenou smogu ten chalan. To si nespomenu, jak sa jmenovalo. Ale vím, že Vojta přišel z bílou hlavou, odcházal z růžovou, totálně. Ty jsi potom porazil Karola Ryšavýho. Bylo to pro tebe nějaké zadosti učinění, že jsi porazil vlastně vítěze Octagon výzvy, které se zúčastnil? Určitě ano, určitě. No. My jsme s Ryšavým kamarádi, ale vždy je ta športová stránka u mě prvá, vie, že to živí moju rodinu, moje 2 děti, ženu moju, vie, že já potřebuji vyhrávat, aby se mali moji lidé dobré, vie, že sme kamaráti, stretneme sa na tréningu, všetko, ale keď začnem boj, tak začneme bojovať, vieš, že... Takže jasné, že som bol rád, že som porazil. Jasné, že to bolo také, že on vyhral výzvu, ja som bol v tej výzve a ja som ho teraz porazil. Jasné, brutál, bol som rád. Potom první titulová bitva teda s Ivanem Buchingerem, ty jsi říkal, že když přišel, tak on už, ty když jsi přišel, začal trénovat, ty jsi byl mladý kluk, mladý ucho, on už v té době získával pásy po světě, říkal, že jsi trošku dosral před tím zápasem. Jaký to bylo vlastně nastupovat proti takovéhle obrovské legendě poprvé? Nemyslím si, že to bylo ani tou legendou, lebo to už jsem si zažil, vieš, v dětstve. To byl celý taký ten kolobeh věcí, co se dělalo, mě se vtedy narodilo prvé dieťa. A ja som sa úplne v tých 23 rokoch necítil jak otec. Takže tá pozícia otca pre mňa bola strašne stresová. Potom ten titulový zápas bol extrémne stresový. Aj teraz ten, vždy keď ideš titulový zápas, máš väčší stres. Väčší je to očakávanie, všetko. Ale už sa s tým vieme popasovať, vieš, už to poznám. Ale vtedy to bolo také, že obrovský stres. Takže z každej strany sa to na mňa valilo. A bol som taký, že jasné, pod tlakom vznikajú diamanty, let's go, došiel som do toho zápasu, že oh, ja som tu. A zrazu sa mal bojovať, vieš, že pre mňa to bolo
Ani si nemyslím, že z Ivana jsem sa dosral, vieš, ale z tej situácie. Tá situácia bola tak veľká pre mňa, ten moment prekvapenia, že teraz tam stojíš a ideš bojovať ten pás, vieš? Jo. Tak ten moment bol pre mňa veľký. Někdy člověk prožívá celý ten nástup a víš, že tam jsi přítomný a někdy se objevíš v té kleci a říkáš si, jo, a tak to byl přímo ten den. Jo, no, jako. A potom teda ty jsi jako první věc, co jsi udělal, si kopl, něco jako Milan Ďatelinka s Carlosem. Bylo to v plánu, nebo se ti prostě zkratovala hlava v tu chvíli? Jakože máli jsme plán kopat do nějakého určitého momentu, ale to bylo úplně nezmyslený kop, že do... Víš, že musíš mít nějakou vzdálenost na ten kop, musíš mít nějaký úhol na ten kop a já jsem to kopil úplně celé zle. A on to využil, porazil ma. Konec. Ale víš, že teraz, aj keby mi chytil ten kop v tomto zápase, tak si verím, že z tej zeme by som sa postavil. Víš, že nemal jsem vtedy na to, aby som Ivana porazil. Víš, skúsenosťami ani ničím. Víš. Teraz to je úplně jiný zápas bol. Myslíš, že Vojto Barborík, když jsme u toho, myslíš, že byl pro tebe těžším soupeřem teďka než Ivan Buchinger? Kdyby zápasil s Vojtou Barboríkem. Já bych se nezapasil s Vojtou. Nezapasil? Nikdy. My jsme byli, že kamoši, on má učil jiu-jitsu. Nezapasil bych se s ním, fakt. To je také, že... Víš, co říkal Ondra Novotný? Že na to sere těm zápasníkům, že jsou kamarádi. Nech na to sere, víš, ale nemám dovolat s tím zápasy. Takže OK, takže... Víš, že já tomu chápem, že jak to funguje všetko, ale ten zápas ani není vo vidině. Jasně, keby nastoupil do Game Changeru, jasné, že keby to vyhrali, jsme stojíme proti sebe. Jasné, že se pobijeme, tak to si podáme ruku, Vojto, jdem ti rozbit hubu, on mi povie Rony, tak tě uškrtím. A jdeme na to, víš čo? Jasně. Ale není to také, že teraz mám ti o tom rozprávat a ten zápas není ani vo vidění ničeho. Jo, ale stylisticky, víš, že si by pro tebe byl podle tebe těžší než Ivan. Protože jsem si hnedka vzpomněl na ten jejich společný zápas, neskutečný. Určitě by byl lepší super pre mě, ťažší super pre mě, lebo má dobré takedowny, viac by ma trápil v tom wrestlingu, viac by ma vedel ždímať, takže v tom by byl určitě ťažší. Když jsi viděl zápas Losene Katie s Karolem Ryšavým, kdy přišel a bylo 4 úrovně rychlostní jinde a vlastně ho vystřelil z trenek, jak se říká, tak bylo to pro tebe jako motivace tohohle typka? Jasné, tak to jsem to bral, aj jsem ho vyzval, aj jsem povedal, jasné, pojďme spolu, pojďme zápasit, lebo došla nová krv a pre mě to je také vždy, pojďme to vyskúšať, že čo to bude. A vieš, aj som sa dobre cítil pred tým zápasom a všetko. Jedine, čo som urobil, keby neže chybu. Nakoniec to bol dobrý zápas. Mm-hmm. Bol to zase najlepší zápas večera. Vieš, bavilo to ľudí. Doteraz to je taký vyhypovaný zápas. Brutálno. To je ako nejtežší zápas podľa mňa Katie, ktorý kdy měl. On to vlastne, on nám říkal tady v podcastu, že on v živote neprohral snad kolo, ani na tréningu. A jediný, kdo ho niekto zdominoval, tak byl ty v tom prvním. No, tak super. No a... Ale jediné to, čo bolo, vieš, on sa furt vyhovoril, že som bol chorý. Vieš. Ale ja takéto, už takto spätne, už sa ma to pýtaš, tak ti poviem, nechcel som to hovoriť jak výhovorku, ale 3 mesiace predtým som dostal káčko, padol som cez nohu a natrhol som si 2 minusky si v nohe, takže krížak som mal natiahnutý, meniskus natrhnutý. Takže toto som hojil 3 mesiace pred Kejtom a bolo také, či to zobrať, nezobrať to, vieš, bolo také otázne, ja bol tam, už sme sa o tom bavili, že či to zoberiem, nezoberiem. Potom tam bol ten titul daný, vieš, že my sme mali svoj titul, ale zrazu tam bol ten titul, zrazu tam bola tá váha toho zápasu a zrazu som mal väčšiu motiváciu do toho ísť. Takže nakoniec ten zápas bol a aj som tak boxoval, vieš, že keď teraz pozrieš, jak boxujem a vtedy som boxoval, tak poskladali sme tú stratégiu tak, že proste si čupnem, postavím nohy na zem, oprem sa poriadne a budem podlezať trupom tieho údery, vieš. A nevedel som skákať na nohách, lebo tá noha bolela, vieš, a nevedel som teraz trénovať nohy, špičky, pohyb, všetko, čo na keď tu treba. Mm-hmm. Ale proste som sa postavil a začal som sa s ním byť. Nakoniec to fungovalo, lebo mu to nesedelo, vieš, ale tá stratégia na keď tu určite by nebola postavená tak, jak ten prvý zápas. A možno to tvoje blízká vzdálenosť, proste máš delší končetiny, že jo, takže ta tvoje blízká byla pro neho střední a on musel ty kroky dělat, takže jako za mě to byl brutální zápas boxersky zvládnutý a měl si respekt z tého dynamiky. On má strašně rychlý, že to má dar od Boha, rychlý, to prostě ani nevíš najít takého sparinga, jak on je rychlý, takže v tom brutál, ale zase nemá ani takú bombu, vieš, že keď ma trafí Lajos Klein malou rukavicou, tak moje bzučaky mám v hlave a nič nevidím.
Ale keď ma trafí on, tak není to taká bomba. Že on musí trafiť fakt, že ultra presne, aby ťa vypol. Aha. Ale je strašne rýchly. Takže on ťa zasypáva tými údermi v kuse, dlhá kombinácia, nepríjemné to je. Ale už potom, keď si na to zvykneš, tak už to už není taký problém. Ja si ešte spomínal vlastne na začátku kariéry, ty si zápasil v OKTAGONu, ale potom si zaskočil do zápasu, teďka nevím, jestli to bylo s tím Číňanem, nebo do XFN. Jak to bylo možné tehdy vlastně? Že... To, tak, vieš, že to byl začátky OKTAGONu, my jsme žádnou zmluvu nemali. Aha. Ja som bol mladé ucho, takže mňa vôbec neriešili, že teraz zmluvu mi budú dávať. Ilia povedal, chod na zápas, ja som išiel. A snažil si to těžce po tom vyrovnaným zápase s tím Kejtou, že si prohrál? Protože tam si myslím, že to... Já se ťažké to bolo, vieš, že... Dostal jsem strašně na budu, vieš, že celý jsem bol... Že prostě ty údery se tam... Bolo o nich veľa, ten nos se mal zlomený, vieš, bolo to také, že dostal jsem bitku. Mm-hmm. A nebolo to príjemné. Ale na druhou stranu mi urobil facelift Kejta. Mám tedy iný nos a sa mi to ľúbi viac takto, takže dobré. To se stalo jednomu svěřenci, on měl to nakřivo a v zápasu mu zlomili a narovnali, takže parádička. A je pro tebe vlastně ta věc, jako ten titul, ty říkal, že to je motivační, samozřejmě člověk dostane víc peněz a tak, ale je pro tebe ta věc, jako, i ta věc, že jsi chtěl jako mít doma? Samozřejmě, jakože určitě, určitě. Jsi teda oškrábal tady, ty si to tolik nevážíš, jo? Mě to padlo. Ne, první den mi to padlo. Ale... Vieš čo, asi áno, vieš, že chceš mať tie tituly doma, chceš si to vystaviť. Jakože ja to pôjdete do džibu, aby to akoby, ja to vždy mám tak, že ten opasok patrí džimu, lebo tam sa makalo, tam sa drelo na tom, takže pôjde do džimu, aby to motivovalo aj tých mladých, vieš, že také podľa mňa to tak má byť. Ale keď budem starý, vieš, tak chcem mať tie tituly, vieš, budem mať starú nejakú sekretár, vieš, že spravím si nejakú svoju izbu a tam... Mladí odjedu z domu, tak já si doutníček. Whisky a tituly hore na tom. Losen říkal teda, že by tě porazil, když tady s náma seděl. Ty jsi udělal neskutečný pokrok od té doby. Jak to vnímáš tě? Jak teďka vidíš ten zápas? Víš, každý zápas je pade na pade, ale vím, že týmito zbraněmi, čo mám teraz, tým, aký mám wrestling, tým, aký mám postoj zbednený, iný, lepší podľa mňa, tak viem, že ho porazím. Vieš, že v stand-upe to bude padať nápade, ale wrestling mám lepší. Viem, lepšie tam vchádza do tých takedownov. Úplne mu neverím, že by mi z toho vedel utec. Vieš, teraz mám, som tesný, som stabilný a čukám tie zápasy, tak furt robí to isté na tej zemi. Vieš, že nevidím tam nejaký progres, že teraz sa našiel v tých zápasoch alebo niečo. Takže verím, že by som mal cez ten wrestling tvrdú robotu v stand-upe, lebo s ním to je ťažké, lebo Magor úplne najrýchlejší na svete. Ale cez tvrdú robotu by som ho vedel určite poraziť. Aj by som porazil. Ty tak hezky pinkáš, tak nepříjemně třeba, jak jsi šel s tím, jak se jmenuje teďka? Fischer. Jo, přesně s tím. Tak to byla fakt úplně jako krásná hra teďka i s tím Ivanem. Podobné typy, vieš, že mi to sadlo prostě, tak jo, to pasuje, vieš, že to oni nejsou taky nějaký moc odvážní v tom stand-upe, že ťa začnú prestrelovať úplně, takže mi to úplně sadlo a nevedeli cez tu moju, akéby, tu ofenzivu prejsť. A s tím Kejtou si byl takový, až, že v některých zápasech si byl až moc jakoby klidnej a že nebyla tam taková ta nabíhačka jako třeba u toho Ivana. Myslíš to tím, že jsi jako vyzrálejší bojovník, nebo jsi to měl takhle vždycky? No teraz jsem se ztratil. Čo jsem pýtaš vlastně? Ty jsi takový, že ty jsi třeba s tím Kejtou si prostě pinkal chirurgicky přesně údery a to, ale nikdy nebylo tak, že by se prostě zbláznil a když to vypadalo, že mu třeba odletěla hlava, tak to nebylo, že bys nalítl a tak. No lebo vtedy docházejí ty chyby, víš, vtedy ma zoberu na zem, vtedy urobíš tu chybu a myslím si, že nemáš sa kam hnať, víš, ty ho dobře trafíš a nějak se to vyvine, víš, že na čo tam máš letět, víš, že a tak trafíš takisto z té zďálky, já trafím z tej dlhšej vzdialenosti, že nemusím ho tam prestreliť mlinčekom, lebo ja ten mlinček ani poriadne neviem, lebo mám tie ruky dlhé, vieš, že ten mlinček robí také vlastne to brutálne má, vieš, má kratšie ruky, vie to tam za tu, ja to aj neviem, vieš, keď to chcem robiť, takže ja potrebujem tú vzdialenosť a proste trafi to presne. Teďka druhý zápas s tím Ivanem, je takhle ešte, Kejta podľa tebe UFC materiál? No brutálne, však jasné, super. Takže i ty seš... Tak sa čuduje, že tam nejde, vieš, že... On nám říkal, že se bojí odejít z OKTAGONu.
Proč? Kvůli fanouškům, že tady miluje ty fanoušky. A nevím, pucípe, ale vím, že nevím, že myslím si, že ty fanouškovia by určitě šli za ním, veš, do toho UFC, že by ho podporovali a by to prenesli tam. My jsme mu říkali to stejný, že si myslíme, že to. A má podle tebe Keita velký mezery na zemi? No, já myslím si, že má velké mezery, podle mě on maká, dre, takisto, ale ten zápas je něco jiné, veš, že tam zrazu, keď nejsi v tom, jaké by doma, mm-hmm. Víš, například teraz s Buchingerom, myslím si, že jsem dobrý zemar, ale on je lepší zemar, mm-hmm. Tak jsem byl taky z toho prekvapený, že já ho dominujem, vieš, že zrazu to, že to prekvapenie v tých zápasoch v tej hlave je iné, vieš, že zrazu si v tej pozícii, je to niečo iné úplne, jak v tom tréningu. Lebo tam tomu dáš väčšiu vážnosť, väčšiu všetko, ten zápas je to najviac, čo môžeš a zrazu tie situácie sú iné na zápase, jak na tréningu. A myslím si, že on že na tých zápasoch nerobí ten wrestling, vieš, že všetko iba obrání. Aha. Takže tu zem si nepreverí a potom nevie, či to tak má. Víš, toto si myslím, že by se má lepší. Jako. On říkal, že na trénincích to, že na trénincích jde hodně jako wrestling, grappling a jasné, to. Jasně, že určitě jdeš jako ten komplexní blázen, že určitě maká dre tvrdo. A určitě, no. Jako no. Všichni asi v Octagonu, teďka je to fakt jako obrovská a silná organizace. A já se čudujem, že nechci jít do toho Game Changeru. Tak mám sebe démony, ale já zastanem, že si musím počítat lové, víš, potřebujeme opustit. A potom, že držel tu hlavu a potom večer s tím pásem na párty, pohodička. A potom dojde moment, že postavím se na váhu a že a už to začnem robiť. Víš asi ty komentáře, čo mi písal pod príspevkom. Co říkáš třeba na steroidy? A vždycky sa využívali všetky možné veci na to, aby si bol lepší. Ja tiež si dávam nejaké... Game changer. Jak vidíš svoje šance v tomto turnaji? Koko mám, čo mám už koho poraziť, vieš, že... A. Že keď tam vystrelil, ale drží tú latku. Mm-hmm. A potom sa dozvedel, že to bude chuj na tréningu, tak nejsem vychovaný v gete, vieš, mám vychovala mama. Som dostatočne inteligentný a dostatočne chytrý na to, aby som... A z toho Buchingera bol roztrhaný. Neklame tých svojich fanúšikov, ale musím dokazovať, vieš, že teraz to má väčší pipík, takže ja... Jaká UFC? Kolikrát přišla nabídka a pro ženě jednou ještě nebyla přijatá. Záškrtí a amatér jsem tam na tréninku. Mike Perry, to jsem hodil dvakrát. A potom se sparoval s John Johnson. On mě si myslel segra, že jsem ho musel. Teď už seš. Teraz už jsem. Tak jsem se hambil, že toto se způsobil. Víš, jak by to bylo luto. Jsi si to bral čáru třeba. Fuj. Fuj, čau, si tam to krutěný šelijaký. Já se čekal 6 hodin. Ha, super kolo. Vieš, čo mu povieš? Čaku som tak naočkoval, že ma umrtvila z hora z dola. Říkáš na Clash of the Stars? Hoci čo, hoci kto môže rozprávať, dojde zápas, má pravdu ten, čo vyhrá. Studený pot, pískanie v ušiach, airbag vybuchnutý, všetko. Máme to za sebou, díky, že si prišiel. A to je všechno.